Huijak koktwmani bisingtwi tangsal horo Madhupur thanani Borobari amchaini Jugesh Debbarmani nogo raid khlaiwi manjakha 40 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor phurlekhai wngnai hwnwi sakha Madhupur thanani OC Debojit Chatterjee. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Madhupur thanani police. Haino hai Madhupur thanani Borobari amchaini khoroksa borokni nogo raid khlaiwi manjakha 40 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor phurlekhai wngnai hwnwi sakha Madhupur thanani OC Debojit Chatterjee. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroksa boroknobo arrest khlaikha police. Bini mung Jugesh Debbarma. Kwrak salo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha police. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha Madhupur thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaijak tongmani hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkheno Madhupur thanani police tei DSR bahinini chubachu bai horono Jugesh Debbarmani nogo raid khlaiwi kaham manmari mankha police. Paithago o borokni mungwi NDPS tei kerongo FIR khlaimani yagulo kwrak salo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha Madhupur thanani police. আমাদের মধুপুর থানাতে আমাদের কাছে খবর আসে সন্ধ্যার পর যেন একটি বাড়িতে, বড়বাড়ি অঞ্চলের একটি বাড়িতে ওখানে কিছু পরিমাণ গাঁজা মজুত করা হয়েছে। এই সংবাদ পেয়ে আমরা সাথে সাথে ঘটনাস্থলে যাই এবং ঘটনাস্থলে গিয়ে আমরা ওখানে একটি বাড়িতে রেড করি এবং সেখান থেকে 36 KG dry cannabis আমরা উদ্ধার করতে পারি। এরপর সমস্ত প্রসিডিউর মেনে আমরা তা সিজ করি ঘটনাস্থলে এবং এই ঘটনাতে একজন ব্যক্তিকে আমরা আটক করি। তার নাম? তার নাম হচ্ছে গিয়ে যোগেশ দেববর্মা, বাড়ি ওই অঞ্চলে। সে ইদানিংকালে এইসব ঘটনাতে যুক্ত আছে বলে প্রকাশ পায়। কত টাকা মূল্য হতে পারে? আনুমানিক 4 লক্ষাধিক টাকা হতে পারে। কোন সময় ঘটনা হয়েছে? এটা সন্ধ্যার পর হয়েছে ঘটনাটা। আমাদের কাছে সংবাদ আসে, এরপর আমরা ঘটনাস্থলে যাই পুরা টিম এবং গিয়ে এই তল্লাশি চালাই। Haste o salbrumno abo hai khe phekmungni manwi khwnwi manjak tongmani no nugwi hasteni lukurokni bisingo kasajak dalbidal swngmung. Tamoni hwnmale haste haphang Tripura hasteno phekmung kwrwi Tripura swnamwi tisanani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharwi tongo. Haiphano phekmungni baniya khlainairokni thangmung kwrwi. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.